ដែលស្ដីអំពីស្រឡាញ់ព្រះអម្ចាស់ជាព្រះរបស់អ្នកអស់ពីកម្លាំងកាយចិត្តនិងស្រឡាញ់អ្នកដទៃផ្សេងទៀតឲ្យបានដូចស្រឡាញ់ខ្លួនឯងពីអត្តបទកាពី 1 ផ្សេងទៀតលោកអ្នកបងប្អូនប្រហែលជាឮអត្តបទកាពីនេះច្រើនលើកច្រើនសារហើយអាចនឹងយល់ច្រឡំថាចេញពីអត្តបទកាពីតែមួយតាមពិតមែនទេអត្តបទកាពីនេះត្រូវបានរំលឹកដោយព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទផ្ទាល់ព្រះអង្គបានរំលឹកពួកសិស្សរបស់ព្រះអង្គ នៅក្នុងអត្តបទកាពីដដែលនេះទៀតពេលខ្លះទៀតពួកសិស្សរបស់ព្រះអង្គចាប់ដើមរំលឹកគ្នាឯងរំលឹកទៅកាន់ក្រុមជំនុំហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងឃើញក្រុមជំនុំបន្ទាប់ទៀតដែលបានបង្កើតបន្ទាប់ពីពួកសិស្សរបស់ព្រះអង្គបានបង្កើតពួកគាត់បានចាប់ដើមរំលឹកសមាជិកក្រុមជំនុំថែមទៀតអំពីក្រិតវិន័យដ៏សំខាន់នេះដូច្នេះយើងឮអត្តបទកាពីនេះច្រើនលើកច្រើនសារប៉ុន្តែកើតចេញពីពេលវេលាផ្សេងៗពីគ្នា អ្នកដែលនិយាយផ្សេងៗពីគ្នានៅក្នុងស្ថានភាពផ្សេងៗពីគ្នាដែរទីតាំងផ្សេងៗពីគ្នានៅថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់អាននៅក្នុងសភៅលូកាជំពូកទី10ខទី23រហូតដល់ខទី31ប៉ុន្តែមុនពេលខ្ញុំអានខ្ញុំចង់ប្រាប់ប្រវត្តិតិចប្រវត្តិមុននឹងគឺចេះព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទព្រះអង្គបានបញ្ជូនពួកសិស្សរបស់ព្រះអង្គឲ្យចេញទៅផ្សាយដំណឹងល្អ ប្រកាសអំពីព្រះរាជរបស់ព្រះជាម្ចាស់ផ្ដល់មនុស្សនៅសេចក្តីសង្ឃឹមនៅក្នុងជីវិតថ្មីនៅក្នុងកិច្ចការដែលព្រះអង្គគាត់ប្រហារតីធ្វើដើម្បីសង្គ្រោះមនុស្សលោកដូច្នេះពួកគេចេញទៅព្រះអង្គបានប្រទានឲ្យពួកគេមានរទ្ធានុភាពដែលមកពីព្រះអង្គទៀតគេចាប់ផ្ដើមចេញទៅគេផ្សាយដំណឹងល្អគេចាប់ផ្ដើមទទួលជឿលើព្រះអង្គហើយពួកសិស្សបានចាប់ផ្ដើមរាយការណ៍ថាមានពេលខ្លះដែលពេលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើដំណើរចេញទៅមានសា
ឲ្យបានដូចស្រឡាញ់ខ្លួនឯងដែរ ខ្ញុំ ចង់ លោក អ្នក បង ប្អូន ស្ដាប់ កន្លែង នេះ តិច បុរស ម្នាក់ នេះ គាត់ សួរ នៅ ក្នុង គោ បំណង ចង់ ផ្ចាញ់ ព្រះ អង្គ ឬ និយាយ ម៉ាត់ ឲ្យ ខ្លី ថា តាម តន់ ជន់ កែង ចង់ ជន់ កែង ព្រះ អង្គ គាត់ សួរ ថា ធ្វើ ម៉េច ឲ្យ បាន ទទួល ជីវិត អស់ កល ជនិត ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ឲ្យ ខ្ញុំ អាច ចូល ទៅ ក្នុង ព្រះរាជ របស់ ព្រះ ជា ម្ចាស់ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ដើម្បី ឲ្យ ខ្ញុំ បាន ព្រះ អង្គ ធ្វើ ជា ព្រះ អង្គ ម្ចាស់ នៃ ជីវិត របស់ ខ្ញុំ ព្រះអង្គបានសួរសំណួរមួយត្រឡប់ទៅគាត់វិញហើយគាត់បានឆ្លើយត្រឹមត្រូវព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបានមានព្រះបន្ទូលថាលោកឆ្លើយត្រឹមត្រូវល្អណាស់ពិន្ទុ10លើ10ឆ្លើយមក10លើ10លោកឆ្លើយបានល្អត្រឹមត្រូវណាស់សូមធ្វើដូច្នេះទៅនោះលោកនឹងមានជីវិតអស់កលជាមិនខានអ្នកថងចំណុចមួយទៀតចម្លើយត្រូវសួរឆ្លើយ10លើ10
trâu mạch mỏng. Bắn toa thong chấm lạnh mùi. Bọn phép tha chạy trâu ấy trâu bằng ai chênh tao ở thua đôi biện nẹ thua. Ní cứ chơi chấm lạnh để nhóm chăng ở lúc nẹ bằng vô nọt nếp bắn phát đào. Đám bởi dương ách bằng hai phí sạch đây giả lãnh bỏ dương tộc căn mà nụ đọt tay xe tiệt. Tao sạch đây giả lãnh nó miên lẹ khả nạng mạch. Tao sạch đây giả lãnh nó miên rụp riêng dạng mạch. Cót xua tộc căn bỏ ống. Thay em tiệt tha. Bọn đây à cha nụ. Trong bằng hai tha sầm nụ rồi bỏ cót trâm trâu. Cót xua bỏ ống tiệt tha. Ta nở na chịa bóng bỏ ống khó nhóm. Ta nở na chịa bóng bỏ ống khó nhóm. Cót xua bị bục cột. Bỏ ống có bà hà rả tí. Chá la ai cót chá lai. Nâu bài ca bằng chanh sạc cam bà phiếp. Rư có ạ cặp bà kệ đi già. Đại sầm đánh phiếp chịa bóng bỏ ống. Cót bàn xua bị bục cột na chịa bóng bỏ ống bình. Bục cô na đại chỉ lẽ cả nã nẹt chật khang đại đôi bèn cùng pi ban trai ông pi lẽ cả nã đại nẹt chật khang quạt xua tơ lơ bục cô bỏ ong sải pi lẽ cả nã pi bùa bỏ ong tha ói bị tranh sắc cam mà phìp phìp chỉ bong bỏ được phìp chỉ nẹt chật khang mình men còn tập pi còn tai chia sắc cam mà phìp bỏ ong qua pa ha ra tây bỏ yol quạt tam rụp biếp mùi sen thiệt xua sải thở mà rồi phì rồi tai ói thưa ắt bạc cọt. Bây giờ bạn bắn tùl thả. Mình bỏ ra mà nét vô đầm ná cho bí krong Jerusalem. Chúa tộc krong Jericho có thể lẽ tộc nông còn đắp đáy rồi bỏ bộ chào vì vì plan time tặng việc đom còn ở đồ bộ chìa tổng nguồn. Rút nóm khá nia rốt bạc ở tờ tốt quát chào địch đục sẽ đăng bắt mà ở đây mà đăng khuôn bê nụ. Mình bố chìa cha mùi rút vô đầm ná cắt tam pháu nụ. Quát khơi bỏ ra nụ có đa hù tờ. Mình mà nét tiết mà bí krong Levi đa mộc đo còn lại nụ đài. Còn khơi bỏ rõ nút, có đa hô tàu. Pi nẹ. Pê đại bỏ ông chá lai quạt chìa bà sá nà miên pi nẹ. Bà dông tàu tam tuôn nè ti bỏ quạt. Bố chìa chá cứ chìa nẹ đại miên tuôn nè ti ọp rôm priên bỏ đau chôn chết dụ đá. Ao chết cổ rốt bỏ nạ bắt bỏ bằng tu bỏ bỏ chìa mà chá. Ao chết xà lánh bỏ chìa mà chá. Hai ao chết xà lánh bỏ ôn đọt tay xanh tiết. Đội xa lãnh khuôn anh. Vì bố bố kê tặng ốc nha sốt mà hai chá lai thấu mà rồi phía rồi lọ nè. Bà nhà hà cử thưa ta mà rưu mà thưa ả năng rương môi xe anh tiệt. Bà ông màn lực ở tiêu hoa ông bị bố kô đại miên tuôn nhiệt ti, đại miên đồng nánh, đại miên lạch tập hiếp, đại miên thuần thiên. Cô ở tại ách bà hành xích đây xa lãnh cho căn bóng bóng ai tiết ai tiết đôi khuôn anh bàn. Bọn tay quạt bàn đá hù tàu. Nóng ăn bắt bí khá chai nha. Đào viên tàu. Quạt khơi quạt đào viên hù bắt tàu. Đa rùm lông bạch tờ. Ất tầng tàu có bài, Ất tầng tàu át mơ tiết. Miên bỏ rõ mà nẹ tiết mà bị cọm lê vi. Chỉ nẹ đại thư ca nó có nông bạch vì hiếp tòa. Chỉ mà nụ đại kê rõp tha chỉ nẹ đại xả lãnh bạch đồng nạ rõ bạch chìa mà chạc. Bà dông tam tuôn này tí, bà dông tam sành chết, bà dông tam chôn chết tặng pi nẹ ni. Cua ta chui bóng bà ôn ảnh, chui mà nụ ruông chết ảnh, chui mà nụ ruông xa ảnh. Đại cổ bông ta tàu ca chùm nuôi. Bọn này chấm lái bài thì chưa ọt. Khi nhóm chưa tha bỏ ấn, mình có bà hà tới chá lời. Chấm lái tàu căn bọn đất khang vị nây môi ní. Đói xong đau lượt bộ cùl. Bọn này bỏ ấn chọn ở kê đáp hay ở kê dô. Đảm bây ở bỏ ấn ai xong đau. Tôi lưu sạc cam mập hiếp. Thì bố bỏ ấn bà hạp tha. Lúc thơ chân thấu ấy, lúc chá lời chân thấu lọ nè. Chánh tàu hai thơ. Chánh tàu hai bằng hành. Nhưng chưa thật cái này, chưa cái này để bỏ ông qua bà hà ra tầy. Nhưng bây giờ bỏ ông cháu lại nóng xùm nua bỏ bộ kê. Bỏ ông cháu lại nóng xùm nua môi đài thu ôi kịp nhẹ ca kịch. Đài rùm nhôi ca kịch bỏ bộ kê, ôi kịp nhẹ ca kịch bỏ bộ kê. Tha ca đài con tuần tinh cắt vì nây ôi chăm. Mên chê ca bà hành dịch đây xả lãnh tao căn. Nẹ đọt tầy xe anh tiết đội xả lãnh khuôn anh tê. Bà này tao tiêm tia xả cam mập hiệp. Quap chuôn miên nẹ sọc xa mà ri mà nẹ thua đồng ná cắt tam phao nốt đài. Quát khơi bỏ rõ nút quát miên chất ả nất ả sô bôn bệnh nà. Quap chuôn nẹ sọc xa mà ri. Quap chuôn mờ nú xa mạnh. Quap chuôn mờ nú đài chôn chết nẹ cổ bông tà sọc. Quap chuôn mờ nú đài nẹ mân rùm bâng. Tha chê mờ nú đài nâng chui chôn chết nẹ vì bố chôn chết nẹ sọc. Chôn chết mùi nâng. Sọc xa mà ri mùi nâng. Ê xô mà chạy đài xa.
sa Yuda mình men samai nu men samai ni na samai nu mình men kroan ta mình cho chất sa Samari te trong giấy tha ao ta sa đo tây cứ mình rob an tầng ao mình giấy hồ tầng ao ao sa đo tây chặt đục tha chưa mình nu đại miền bạp chưa mình nu đại mình bò rì sột sa Samari chưa con cắt đầu viên chân chết Yuda hai nắng sa đo tây chẳng nông có pi chẳng lư ta sa Samari tam bất men này lưu pi sa Samari tiết có ở trong này về cho mối có mình phá đại cái ở rộp rô nà nà bàm ăn thì quát miên chất ảnh ạ sô bân bê quát chô tới chất nẹ rộp bú dục bệnh nâng xa mộc chắc lơ mộc rộp bú rôm rộp bú hỏi quát ruột lược nẹ rộp bú đã lơ chùm ni rộp bọc quát nôm tập tè sầm nạ hai thái tôm nẹ rộp bú xa ách láng quát dục bạc bọc cô lôi mẹ chắc tè sầm nạ tèng bà đam thả xôm thai rạ xa bù rò ni phong Prosen ba nea chom nai lưu pra ni. Khnyom tralop ma vinh khnyom nâng chun bong krup. Njay ma mat oi klay. Tuk lui aoi ba samay ni vinh yung chot kaat credit kaat mui. Hoi yung prap tha ah lui pa man credit kaat nhom cha chai ai. Cham kut lui tam nâng tử. Khnyom nâng bong pa krup. Quat miên chất anat aso. Quat chien chol tom mơ. Sok tuk nea dai ko pung ta dek sdok sdang. Nẹ đại ọt miên lạc tập hiếp, nẹ đại ọt miên sầm mặt tập hiếp đồng bây chui khôn ánh. Quật lẹ bong pê về liệu bọc quát. Chúng chưa chạy thác quát phước đồng nát. Tâu căn tì krong Jerusalem, bà chạy quát tàu hồ si, bà chạy quát phước ấy mà dạng. Bà mơ bì sàn phiếp quát, quát bà chạy nẹ rô si. Phố quát bà chạy miên tu nê ti, quát miên cách ca đại quát thấu thử. Bà nai nô pê đại quát phước đồng nát, quát lẹ bong pê về liệu bọc quát phí phố. Bà cô đại trâu ca chùm nuôi mùi ní bàn ác khan pê về liệu bọc quát. Quát thấu nhạy pê về liệu bọc quát. Đang bây chùi, đang bây mơ thải. Diên chùm ní bó quát quát sốc chất đà. Đạm mà nu, đại trâu ca chùm ní. Nó lơ sát lia bó quát. Hai bà đà. Hai thua đồng na tao tè xâm nạ. Ôi kê mơ thải đã xa. Tao cả lãnh đà miên vông mà nu. Đại ai chùi bàn. Đại quát ách bâng pẹ bàn. Đại quát ách xông ôi kê chùi mơ thải đã xa. Tu bây chìa quát ạch nâu. Tu bây chìa quát thở tao bằng pinh cái ca bằng tọp. Quát nâng tỏ lọc mà vinh. Hai quạt nâng bóng thầy. Nhi cứ chế lẹ cả nạ mùi. Này mà nu, đại bộ ông trong bà hai anh tao căn bọn đất khang vị này. Thà nhi cứ chế lẹ cả nạ. Đại bộ ông qua bà hai ra tây. Ở dương miên trong buộc nha tàu bình đồ mộc. Dương trong bóng hai anh sẽ kể đây xả lánh đi. Tao căn nẹ đỏ tây xinh tiệt. Bộ ông qua bà hai ra tây. Ở chôn chết dụ đà. Mình men khoan ta tình tinh khách vì này. Mình khoan anh dây thác nhóm chìa xa dụ đà. Mình khoan anh dây thác nhóm chìa bột bọc bè chìa mà chà. Nhóm chìa bụi bông bọc bè chìa mà chà. Nhóm chìa con trao lục Abraham. Nhóm chìa nẹ ni, nhóm chìa nẹ nụ. Và giờ mãi ni nhóm chìa Christian. Nhóm ta tua ca dòng cửa. Bọn ông mình men khoan bà hà tay. Ở dương khoan ta tình tinh ở trăm. Hay bê bọn ông xua cho lại trâu mà rồi phía rồi. Tại thư sôn. Bọn ông khoan bà hà tay. Ở dương ách bằng hai dịch đây sẽ lãnh bọc bọn ta mà để dạy chất ảnh đất ở sâu. Nó bê để dương khơi nhạc đọc tây sinh tiết của bông ta miên đồng râu ca. Bọn ông ăn xua xong nô nè. Ta khó nông chùm nào mẹ tặng bầy, ta lúc vô thà. Nẹ ná chặt tốc luôn ánh chịu bông phô nâng bổ rõ. Đại thật lẽ tôi khó nông còn đập đây rồi bọc bụi chào phá lần. Bọn ông xua quật. Khó nông chùm nào mẹ tặng bầy. Nẹ cất tha nẹ nà kết để chặt tốc luôn ảnh chịu bóng phá ồn. Tàu căn nẹ để trâu chào phá lần. Quát cháu lại thà. Cứ nẹ đại miên chất mê ta cả đà nà chồng buộc quát. Tam bất lúc nẹ bóng phá ồn. Chồng lại mối nè chênh vì mọt quát phá bạ. Ôi bọn đất khang vị nây cháu lại thà xa xa mờ ri miên chất ảnh đất mê ta. Ôi nhây thà xa xa mờ ri chịu bóng phá ồn quát phá bạ thô tù vô. Cái này nó bảo tôi dùng một tên. Bạn ta nói không phải bảo bảo ông cứ bóng bảo ông quạt bí nẹp xe anh thiết đại cua miên tu này tì đầm bây chúi có bọn ta đa hù tầng ọ. Bảo ông chăng xua. Thay nó nông sẽ thay nó phép cái này nâng cung khoản tầng dây. Bọn ta mơ tổng vơ đại thơ vinh. Ta tổng vơ sẽ đại anh thay nẹ nà chỉ nẹ đại rộp luôn anh thay chỉ bóng bảo ông bảo quạt. Ừ chỉ nẹ chất kháng bảo quạt. Tam rồi dạ tổng vơ bảo hai anh thay nẹ đại kê ọt rộng băng tốc. Mà nụ đại kê chặt tục tham mân là ồ. Bài tôi chia bà hàn chất mê ta cả rà nà. Rồi bỏ quạt tôi càng nhận nụ tàu bình. Nó có nông phía xa khám ai dương hay nó bê để nhóm bỏ xa rai cái lấy. Nhi xôm lúc nẹ bóng bà ôn cùng dô cho lắm. Thạc nhóm
chia yếm bỏ prai cả pi mồi xây tiệt được nhóm chia yếm ấy mẹ nè, bữa nay nhóm chia yếm bồi dồi lục nẹp bằng phôi nè chè, bịa phía xa ông lấy được nhóm bồi dồi sập đám muốn, bịa thắt cái đây sờ lánh hay nằng bịa phía xa ông lấy cứ là tầm mồi vậy, tại nó nong prai cả pi vậy ông pi xịt đây sờ lánh miên đỏ buồn bập hệt, xây bị khnề, nó nong phía xa đám miên bịa buồn xây bị khnề, đại bằng chè ông pi xịt đây sờ lánh. Nó phê để chôn chết đám kênh dây cho mùi, cái này kênh dây số dô thả mùi nà cho mùi nà. Xong rạp dương chôn chết khám ai, phê để dương bán cả bọc prái, phê khá dương mẹ rõm tha. Tạm mùi bán tạm cả bất mẹn, tạm mùi để buồn. Biết nâu cả lấy ní, biết phía xa khám ai bọc phê, phía xa ông lết đôi khá nìa. Bọc phê tha nẹ chất kháng, rứ gọc bọn ồn. Ok, cả lấy ní, vì thua dương phê khá dương dô cho lắm tích. Phê cơ bí cho anh tha ơi xả lánh. Nè chất khang dương đôi sở lãnh khôn anh dương biết đồng bông cho nông khuôn ba dương rất cùng nất đồng bông cho nông ca khuôn ca kết bỏ dương cứ nè chất khang bỏ dương cứ chìa mà nụ đại ruột nó chọn trang tẹt nhầm anh đang cứ chìa nị dung mà nấy nè chất khang. Nè chất khang cứ chìa mà nụ đại ruột nó chọn tẹt nhầm rư ruột nó mà đông nhầm chẳng nè đại ruột nó chọn tẹt nhầm rư còn mà đông nhầm nhầm hào thá nè chất khang chẳng bà bỏ ông ơi chôm sở lãnh nè chất khang miền này thá sở lãnh nè đại ruột nó mà đông nhầm hay nó chụp tẹt nhom, khéo pin nắng, anh nắng nẹt đầu tây sọt, mạnh ra lánh có mày đài, ớt đi, mình men miền này chẳng thế, cả bọ prai mới tiết bọ phế thá, sờ lánh bong phôn, bê cái chẳng tháp, bịa phía xa khăm ai nhớ, nó bê chẳng dậy bong phôn cứ miền này thá, chụp sạch xa lộ hật, bong phôn cứ miền này thá bong phôn bạc cát, bong phôn cho đôn muối cho tuột muối, và tọt mao chẳng miền bong phôn sạch thay. Bởi sạch nâng ọt thay dương cắt chào. Và dương miên sạch thay. Chẳng dương hào thá bong phá ồn chọp sạch chọp chiếm chọp nhiệt sẵn đàn. Bởi nãy ạch tà bọt kỳ bì cái này mình men xâm đau tà lơ nẹ đại chọp sạch nhiệt sẵn đàn. Hay ạch tà bọt kỳ bì cái này nít có ọt xâm đau tà lơ tài. Mà nụ đại ruo nâu chọp chàng tẹ dương rưu mà đông dương. Bịa phía xa đau miên nây chương nâng chẳng ngài. Bịa Plesion, xong dây tôi căn nên tôi với tôi mọi thằng Plesion, phía xa Greek, Plesion. Bịa Plesion, chỉ bịa đại trâu ban prao tràn mình tên nó nông bạc công phí xong bọn mẹ trái thầm ấy. Tam là dạ sạch đây bọn riêng bọn bè sụ kịp tòa hay nâng tam dạ bộ sơ bọn bọn tòa. Bịa Plesion cứ miền này thà nấu chất. Nấu chất. Nấu khó bài. Nấu chọp. Bà dương dây bị rương mất tập hiếp bình. Cứ miền này ta mất tập hiếp đại nào chóp hiên ruộng sóc ruộng tốc cho mùi khí nìa. Bịa Plesion có trâu bàn kê pra xóm rạp bà chế ẩm bí tì tàng ưu tì hò. Nó khăn ông dù hàn chùm bụng tì buôn khó tì pram. Bà ông bàn dương tất đó phù mùi chôn rô bò chôn chết xa mà đi mà nẹ. Chmua phùm su khà nào chết. Trong cá đại lúc giả cốp bàn chai ôi tàu côn bọc gót cư lộn dù sạch. Nấu chất miền này tha, nấu chọp và chạy ẩm bí tí tăng đại nấu chất rư nấu chọp. Chịp biệt đặt đai là cư Plesion. Đối chân này biệt Plesion, mình men xong đau cron tại tuần lơ chồng ngay rồi dạ tí tăng. Bọn tại biệt Plesion có bàn chạy ẩm bí chồng non mất tập hiếp đại nấu chất rư còn nấu chọp. Giáp nhòi toàn cái này nè. Bà chế ông bị chồng nón mất tập hiếp đại nó chất ở rừng nó chọp. Chế bà phết mất tập hiếp đại rộp an khỉa đôi bóng bà ồn. Đại hiên ruộm sốc ở ruộm tốc chú mùi khỉa. Tụ bây chế mình chọp sạch xa lộ hật. Bà tốt bình nhóm sắc xa bịa ni hời. Bạn nhóm chạp đám cơ thảo. Tạm bất phía xa khám ai miên mà bịa mùi xanh tiết đại ọt sau bàn bà bà mà nè. Cứ bịa khá mà rẻ. Lúc nãy bóng bà ồn đại lưu bịa khá mà rẻ. Đại lưu ấy. Bà, bịa khá là mẹ cứ miền này tha mất phẹ chất sát. Hào khá nia đòi chất sát chế tí bầm phót. Đội bong bà ôn. Hai chia bà phết mà nu. Đại hiên ruộm sóc ruộm tốc cho mùi khá nia. Đại hiên khát bong cho mùi khá nia. Đại hiên chùm nânh cho mùi khá nia. Đại hiên sạp bài cho mùi khá nia. Đại hiên khát tốc cho mùi khá nia. Anh đang dân hào tha khá là mẹ. Tụ bây chìa tè rõ bọ khá là. Mình nó chọp rồi bóng tẹt dương cả đời. Có bọn tay tùm nẹ tùm non dương cho mùi nâng khá bó dương. Cứ chất sát hay nó chọp. Tụ bây chìa mà rẹ bó dương mà nâu có ba dương cả đời. Có bọn tay tùm nẹ tùm non dương cho mùi nâng mà rẹ.
cứ nấu chọp khá xâm đau lỡ bỏ rõ mà rẽ xâm đau tớ lỡ sẽ trầy chẳng bà sẽ trầy chẳng prap khá nha thà nít chìa close friend bọc nhóm thì sao ông lê bà dương phép thà nít chìa mà rẽ khá nhóm ok bà pro bà dương chẳng phép thà nít chìa close friend bọc nhóm quát cứ chìa khá khá nhóm bà chẳng khá xâm đau tớ lỡ mất phẹt chất sân đất ở rừng phía sao ông lê dương dương phở biệt môi thật close friend và đại sống đau tới lưu pro em rẽ sống đau tới lưu stray lúc này bà phôn đăng ảnh bà kỳ trong chai thăm bà chế sở lãnh nẹ đọt tây xanh tiết ở đôi khá mẹ bà dương sở lãnh nẹ đọt tây xanh tiết rộp kê đôi chìa khá mẹ đôi dương sở lãnh luôn ai dương chứ môi nâng khá bà dương chứ môi nâng mẹ bà dương mình mên khoản là chất kháng đại xa prung vật tốt có bản thái, có mình men có rõn tại đời xa chọp sạch chọp chìm. À cha kháng vị này mới nì, tại đa cắt nẹ, rồi buồn mà nẹ nì. Có ớt miên chọp sạch chọp chìm, chôn chiệt mùi khí nì, tại ớt miên chọp sạch chọp chìm. Lê Vi mà nẹ nì, chôn chiệt dù đa đôi khí nì, đại đa hùa, đại đa viêng. Chôn chiệt đôi khí nì, tại ớt miên chọp sạch chọp chìm. Tại chọp ẩm bô cho mùi khí nì, chọp đôn ta cho mùi khí nì, bà rộp bà màn rồi cho năm trong khối anh đang chọp ẩm bô màu cho mùi cho nìa bà này bà chọp bọn đập hiếp rùa nâu tí tăng có mình chọp khả nìa đai tàm mơ vì bố kê ở đai xa qua khả nìa phóng bà chọp ọt nâu chọp rùa bóng tẹt khả nìa tế bà chọp rùa nâu nông phung cho mùi cho nìa tế bố kê ọt xa qua khả nìa phóng còn là khơi bục côl mà nẹ đai thất nâu nông xa than đập hiếp chì vất tầng hàm chẳng rật tầng hàm xa tầm chưa mà nu đại ớt ai tòng ngớp miên sầm mặt tập hiệp miên cẩm lang cột quan là bầy ngớp chưa mà nu mà nẹt đại thẹn đọ bát đây bầy dây dây pi sọc cả hiệp hề ranh và thâu vĩnh đọ bát đây sọc cả hiệp hề ranh và thâu vĩnh cứ ở hà linh zero son lúc nẹt bong pon suy ra là kêu mấy cái đằng chứ ba mày có pi chạy chứ ba đọ nãy đằng cái plan cái vai quạt vô lối ở hơi rốt tàu ở hơi ngày nâng mao nâng cứ quạt son nẹt đại miên chất ăn đất à sâu tàu can quạt bọn hai sẽ cái đây sẽ lanh khăn ông phiếp chứa khá mà rẻ và hai phiếp khăn ông niêm chứa nẹ đại chất khang đại miên lẹ khả nạn đôi chứa bọn bà ôn bà cà đại ruộm ruộng chứa mùi khí hiên ruộm sọc ruộm tục chứa mùi khí ta lộn dô thạc khăn ông chứa nóm bây nẹ nâng nẹ nà chứa bọn bà ôn bà cót nẹ nà chứa nẹ chất khang là o bà cót nẹ nà chứa place Zion rồi bà cót cứ nẹ đại bà hai chất mê ta cả đàn à nhưng trong xua sầm đồ mùi tôi căn lục nẹt bóng phôn nó ngọc nè nó bực nè ta nẹt nà chỉ plesion rồi bỏ lục nẹt bóng phôn nó ngọc nè ta lục nẹt bóng phôn bàn chơi rơ phìp chỉ plesion phìp chỉ khla mà rẻ tôi căn nẹt để nói chung với dương đại được gọi ta nẹt nà kia chỉ bóng phôn bỏ dương ta nẹt nà kia chỉ nẹt chật khang bỏ dương dương tam dương mình đây bỏ phong nẹt chật khang bỏ dương cứ chỉ nẹt đến nó chọp cho mùa dương. Mình bà gót thập tế kê prum bà tôl chọp prum khá nìa. Còn bà đai chìa mà nuốt đại miên tùm nẹ tùm nông cho mùa dương. Nhóm chăng xua lúc nẹ bóng bà ôn. Bê đại lúc nẹ bóng bà ôn tất đọp tế. Ta nẹ nà kê chìa nẹ chất kháng bà lúc nẹ bóng bà ôn. Nhóm ọt dầm đáo tư lưu prum tế. Rồi viên lúc nẹ bóng bà ôn. Hai nàng prum tế nẹ chất kháng. Bà đai nhóm dầm đáo tư lưu prum này tùm nẹ tùm nông. Prom này mất tập hiệp không chỉ vật lục nẹt bóng phổn. Nhóm chong xua tha ta. Lục nẹt bóng phổn bàn thua chìa khla mà rẹ. Bàn thua chìa plesion. Tàu căn đầy bỏ lục nẹt bóng phổn này được gọt bỏ bóng phổn chìa sật rầy. Nhóm chong xua tàu căn bộ rõ. Đại chìa xoa mây. Ta bàn thua khá luôn chìa plesion. Ta bàn thua khá luôn. Khá nông niêm chìa nẹt đá xà lành. Nẹ chất kháng bỏ dương, nẹ đấy nó chọp dương nè. Còn toàn ác cất nẹ nó tây xanh tiệt. Vì bố dương tam dùm đây nóng bè có bí cư nẹ nó có bài khá luôn dương, nẹ nó chọp dương. Nó bê đẹp đây dương hay nó bê đẹp bốn dương. Có thẻ cho nóng chỉ vật bỏ quạt. Quạt bà ra chây nó nóng chùm nuôn ca rò xì bỏ quạt. Nó bê đẹp quạt bắt bong ca nghìa. Nó bê đẹp quạt nó tầng hàm chùm rật. Nó bê đại sốc ở phía hệ ranh mà thốt bỏ quạt thay lẽ đón sồn. Ta dương chỉ đại cư bỏ quạt.
nâng đào viêng hay đào khu rưu có dương miên chất chìa plesion tàu căn quạt hay quạt cứ chìa plesion mọc căn dương vì bố biết plesion miên ạ tần này đang chìa kệ đầy giá sắp hay miên ạ tần này đang niềm kệ giá sắp cứ miên này thay chìa tổng vơ sạc căn mập hiếp đại phó chênh bì chùm râu đuông chật tàu căn mật tập hiếp bỏ dương tàu căn đầy cù bỏ dương nó bê đầy phẹt dưới bỏ dương quạt chụp ổng bỏ xa nó không nông chì vật bỏ quạt quạt miên bà nhà hà nó cả lại anh ca như bỏ quạt quạt miên bà nhà hà nó chùm nuôi bỏ quạt dương chế bắt đầy ta dương nâng chạy tọp biệt mệnh tao căn phẹt dưới bỏ dương vì bố quạt nó chụp dương chế tìm dương tam bè khóc bí quạt nó chụp dương chế tìm phật về khách dân kịch thay sản lãnh nẹt đầu tây xây tiền sản lãnh bong ôn nhưng ở đội sản lãnh luôn ai nhưng kịch mà sản máy đón nẹt xây sân bây giờ bị prap thay nẹt na kế chụp lấy gì on nẹt na kế prum bắt đầu chụp nó bây giờ châu kinh nó lực rề nẹt na kế prum bắt đầu kinh bạc quạt nó không ai dừng nhầm su prum bắt đầu lưng nhầm bắt su plang răng nè xôm dây kia tao bây giờ mau thắt cốt bắt su plang răng nè cốt su prum bắt đầu kinh lực rề nè bởi dương ở toàn miền phe gì ở toàn miền xa mây nhầm trong số tất cả nẹn đầu liều pe dương đa chỗ tẹt dương nẹn na kê nó đang tẹt bởi dương prom bắt tôi nẹn na kê nó chọp bắt tụp chìm muối nó bắt tụp kênh bởi dương nó không mông bởi dương sao máy này cái lên trong kênh trong mông ấy xong tôi kịp hầm sân trẻ miền bắt đạp bay mù nẹn na kê nó đang bắt tụp dương nẹn na kê nó đang tẹt bởi dương ôn dương bong dương ở bụng mặt đáy, dây tá, rưu có sạch nhiệt. Bọn ông qua bà tê ở dương phương chìa plesion tòa căn bộ quạt. Bọn ông qua bà tê ở dương bà hành đuông chất mê ta khả đà na chất ảnh đất ả sâu. Châu rùm chạy đồng lệch nó không ca chùm nuôi tòa đọt bộ quạt bộ sân bà quạt trâu ca chùm nuôi. Nhưng xong xua mà xùm nuôi tiệt. Nó bê lúc nẹ bọn ông thơ đồng na tòa cả lành thơ ca. Nó ca giả lầy. Nâu xa la riêng. Ta nẹ nà chỉ nẹ chất khang bỏ lúc nẹ bóng phá ôn. Ta nẹ nà chỉ plesion. Nâu cả là anh phương ca bỏ lúc nẹ bóng phá ôn. Vì bố tế bỏ mật phẹt lúc nẹ bóng phá ôn. Đưa có mật phẹt nâu cả là anh phương ca đưa nâu xa la. Prum bà tôl tế kê bái chơi ọt chọp bóng tế lúc nẹ bóng phá ôn nè. Có bàn tay mật tập hiệp bỏ bụ kê nâu cả bài lúc nẹ bóng phá ôn. À cha nó xua tha nẹ nà kê chỉ mật phẹt bỏ nhầm. Nẹ nà kê chỉ bóng phá ôn bỏ nhầm. Chỉ nẹ chất khang bỏ nhầm. Chúng lại cứ nẹ đàn nâu có bài dương hay đàn dương bà hành sẽ cầm một hiếp bà hành sẽ đầy xa lãnh cho căn quạt. Nẹ nụ cứ chỉ nẹ chất kháng bà dương. Bà dương mình thua cách ca tầng ổn hình tế, dương mình rộp quạt chỉ nẹ chất kháng tế. Tụ bây chia chôn chết đôi khí nế, tẹn nó chất khí nế cả đói. Cả lãi anh ca nghe rùm khí nế cả đói. Bà nay miên ở vây mà giang nó miên trong ngài. Chứ ngài. Plesion, nẹ đàn nâu có bài. Amen. Nhâm xong lúc nẹ bóng phô nọc nè bàn khóc chỗ láng. Nói thay nè nhâm chọn mà chọc. Chỉ mùi nâng lúc nẹ bóng phô nọc. Bài lúc nẹ bóng phô nọc kết tâm bì. Bò rõ sát xa mà ri mà nẹ. Chỉ mùi nụ đầy miên chất ảnh đất đá sâu. Ô, à cha khang vị đây mà nẹ đã đào viên quát ọt lò. Ô, Lê Vi mà nẹ đã quát. Nấu có bài kê chôn chết ruôn thế nè. Quát cua chỉ nẹ đã chui tại quát mình chui quát chìm nụ hạc rộng. Sống xa phiếp thoảng. Khi nhóm đại. Bộ cô tăng bay ni. Bê đầy nhóm an bè bằng tu bọc bè. Bê đầy bỏ ong su ở tòa càng là cha nụ su thát nẹ nà kê chỉ bong bốn bọc quát. Hay bê đầy nhóm an. Hay nhóm kết khuôn ai nhóm thác bỏ ong nâu mục nhóm. Hay bỏ ong su xùm nuôn hình mọc căn khi nhóm. Khi nhóm bà hai chỉ chơi tòa càng bỏ ong thác. Bà ông ơi, khi nhóm thơ lọp tặng bây nẹ nâng. Nhóm thơ lọp chìa mà nụ đã đào viêng. Nhóm thơ lọp chìa mà nụ. Đại cua ta chui bàn, bà đại ọt ai chui bàn. Dù dù mà đoàn, nhóm bàn thơ chìa mà nụ. Đại đôi bà rõ sát xa mà rì. Chà bó lo chô khí nè. Bê khá mẹ ả râm, nà ca sát đây bà tốt luôn anh tham miên cách ca mùa cho nôn. Nhưng cua tạc bàn thơ cách ca nè. Ông bà chúng ban chui quạt thầm nè, quạt còn mình chụp sàn phiệp chẳng. Bà dân chúng ban toàn bê
quạt có mình chụp sát thàn là phép năng bảo nhóm hào quạt mòn dây khen nghiệp toàn pêl rương tầng ọ năng bảo hai chìa mình cát miền làng bảo sân chìa nhóm thua cách ca này toàn pêl rương tầng ọ nụ bảo hai chìa mình cách ca nụ mình cát miền làng chôn ca dương miên đàn rồi buông mùi nó không chỉ vật bỏ dương hay dương đây bà tôi luôn ai ta hẹt ấy bằng trong đào viên pêl năng hẹt ấy bằng trong bằng người gần tay nó thằng ai năng nhóm chẳng pháp lúc nẹ bóng phô nọc nê thằng bảo ông ọt tù đó cùng nất này ca đây bọn tôi luôn anh trình bọn này ăn nồi nhát ở đây sẽ lành bọn bọn xa chết thăm mấy ca nó không chịu vật bọn dương ăn nồi nhát ở bọn thua ca nó không chịu vật bọn dương nó bê để dương khơi nhẹ nó tây xanh tiết miên nằm râu ca dương xua bọn vinh tập bọn trong ai con thua ấy bọn trong miên prep bằng tu dàng mách một căn con nó bây phép tập căn con bọn trong ai con pra pra thôn thiên ấy kê khá nằm bây con cho rùm chùm nách nằm bây chùi con nó kia đại quạt chụp kia lồng bạc bom phật hay quạt chỉ nẹt chật khang côn quạt chỉ mật phẹt côn quạt chỉ bong phôn côn hay quạt cứ chỉ khla chỉ mà rẽ bỏ côn bỏ ông qua bà tây ở côn thưa kì su bỏ ông hay chấm chưa chết thanh nó bị lục nẹt bom phôn su bỏ ông nâng chả lời amen anh nói nhát ơi đây là lanh bỏ bỏ ông bom pin khăn ông chỉ vật bỏ dương tầng bao khnhiệp đội nhà cha nó quật chay, thanh nhẹ đai miên chật anh đặt aso sầm đập quật. Bây Giêsu ban miên bây bẩn tuu tao quật vinh tha, xôm lục anh chơi tao cho hai propret ở ban đôi bịa rồi bỏ lục từ. Nói thay nè, lục nhẹ bong phôn bàn lư bây bẩn tuu bỏ, xôm lục nhẹ bong phôn bàn chân tao lập tao vinh hai propret đôi bây bẩn tuu bỏ bỏ anh chay từ. Amen. Sẽ lành bỏ mà cha chỉ bây bỏ nhẹ ở bị đuông chật, ốc bị cùm nất, ốc bị smart ở đây, ốc bị cùm lăng. Hay sẽ lành bóng phô này tiết. Sẽ lành nẹ chật khang này tiết. Sẽ lành khá lao mà nẹ tiết. Hãy đôi sẽ lành khuôn này. Amen. Chúng mừng ạ tư than chun lúc nẹ bóng phô. Bạn muốn bê chúng ạ tư than chun lúc nẹ bóng phô. Nhưng có chóng ốc con đo lúc nẹ bóng phô. Đại ban chô rùm chùm này giang sầm khăn tam là dạ phiếp smart trong bỏ lúc nẹ bóng phô. Nóng cả thay đồng vai. Một căn cồm chùm chùm vật thamay. Dương thoái tới căn bệnh chìm chá. Tam là dạ cồm cổ xa cồm chùm chùm vật thamay. Để bỏ ông bằng đặt lúc nẹ bóng phô nọc nông. Chưa khả lãnh để lúc nẹ bóng phô tốt tua cầm lang. Hay rít chùm ran lang chùm mối khả nìa. Hay nhầm lượng tất chật. Cùm nâu mà nẹ ảnh. Thoái rô cồm cao xa cả. Đâm bây vô cách cá bọn cách ruộng khnề chui khnề tàu vinh tàu mộc hay đi chầm ran chầm mũi khnề chìa cầm cua sa prom bị chặt tam để dạ cầm chân nôm chìa vật thay amen hay lúc nãy bong phôn ai phai đồng vai tam để dạ thùng đồng vai dương to nó tin đi cầm miên nó khang cào cầm miên rước có tam để dạ online lúc nãy bong phôn ai mở po cầm miên nó tin đi cầm miên nó lơ Facebook page bọc cầm chân nôm chìa vật thay cầm miên po cầm miên online lúc nãy bong phôn ai phai robert na các bán sạch ta lúc nãy bong phôn mũi na đài là o chiêng sầm lạp lúc nãy bong phôn hay chấm chưa chặt thay chè bỏ ăn, nâng bắt đầu kết tự do, bỏ ăn nâng ăn, bỏ ăn nâng cướp biếc, đại tranh bị bỏ học bỏ ăn, xong rồi chặt thịt than cho mọi người. Bây đây này tôi mong cùng bà mẹ cha, khi nãy bây để bong phôn côn thay đồng vai cho đó bỏ ăn, bà mẹ cha mình thay thay nịp toa, rồi có sắp đan này để con đang thay tam để dạy online, bà con đang thay bỏ ăn, tốt khơi, bỏ ăn mưa khơi, chặt sắp bằng quạt bỏ quạt đang cả đọ đồng vai mui phe đọ để chiếc cam mà sệt bỏ bỏ ăn thay từ đó bỏ ăn hay con đang thay nó bây để con với cái ca tăng nịp bà mẹ cha hay bằng hai ông pika cù rúp bỏ bụng quạt toa tàu can bỏ ăn nâng mưa thay đã xa chấm ca tầm bèn bài chú quạt bỏ ăn nâng mưa thay đã xa càng nhiều bỏ quạt bỏ ăn nâng đất non chỉ vật bỏ bụng quạt bà mẹ cha hay bây đây này tôi cũng không hay xung phong mẹ cha chỉ bẹ ban bẹ hụt côn crop bụi để quạt thay đầm bay crop bụi nụ khai để chiếc bà bỏ nôm đầm nâng lọ ai bên ngoài chơi tràn ban miền chung mua cát ra tụt nông bên chi chi vật bọc bọc ong pram bịch cha cho nông cầm cua sa rồi bọc ong bịch cha pram bịch cha hay tam để dạy đồng vai bọc bọc cọt hay con có ăn thịt than pram bịch cha sắp đan đi pram bịch cha hay chui cọt pram bịch cha hay ai squall play zion bọc cọt ai squall nẹt chết thang bọc cọt pram bịch cha hay sông miền bẹp bẩn tu to căn cọt pram bịch cha hay nó bên đây nẹt đại cọt squall nẹt đại cọt sơn lan nẹt đại cọt rọ an trâu ca thôn thiên, trâu ca bê vỉa, trâu ca bắt bì sao, trâu ca chụp niên, trâu ca mất tệ, trâu ca dụng bò bì bụi quạt. Bọn hãy xông bọn màn thua ca, tam rồi chạy chi vất bọc bụi quạt. Ôi bọn bọn đọc tây xe tiết bàn khơi dịch đây giả lanh bọc bọn, đại miên nó không quạt bà mẹ cha. Bọn hãy xông bọn màn thua cách ca này, nó không chụp nào bọn bọn con, chụp bụi khí nha tổ bình tổ mộc bà mẹ cha.
đảm bay ở côn tâm ác niệm bao mịch hại miên bắt bị sao tự tu sẽ đây sẽ lánh bao phong nâng tự tu sẽ đây sẽ lánh bị khnhi tự mình tự mộc phong đài nô non crom kru sa bao phong côn đại tịnh than đại crom bền niệm bao mịch hại bề Jesus Christ amen sùng phong bát tiên phô lục nẹp bao phong nô ác niệm hãy chúc khnhi là sắp đa cầu.